Herkese merhaba. 9 Şubat gecesi yapılacak olan 92. Oscar ödül töreni için geri sayım devam ederken ben de adaylar arasından en çok beğendiklerim hakkında inceleme yapmaya çalışıyorum. En iyi kısa belgesel kategorisindeki adaylar arasında beni oldukça etkileyen, üzerine düşünmemi sağlayan bir tanesi vardı ki yalnızca izleyip geçemedim, araştırmaya başladım. Yi Seung-jun'un yönetmenliğini yaptığı 30 dakikalık kısa belgesel In the Absence beni çok fazla etkileyen bir belgesel oldu. 16 Nisan 2014. Saat sabah 9 civarı. Güney Kore'de Incheon kentinden Jeju adasına seyahat eden ve içinde çoğunluğu lise öğrencisi ve öğretmenlerden oluşan 476 kişi taşıyan Seol feribotu bir anda devrilerek batmaya başlıyor. İlk olarak bir yolcu 911'i arıyor ve geminin yan yattığını, batmaya başladıklarını söylüyor. Yaşanan durumun getirdiği panikle bir açıklama bekleyen yolculara yerinizde kalın ve bekleyin deniyor. 917 gibi kurtarma ekipleriyle iletişime geçen mürettebat ne yapacaklarını bilmediklerini ve suya atlayıp atlamamak konusunda kararsız kaldıklarını söylüyor. Daha sonra kurtarma ekibi başkanın ofisiyle görüşme yapıyor. Saat o sırada 9:23. 10 dakika sonra yalnızca bir tane kurtarma botu gönderiliyor ve suya atlayan biri olup olmadığı soruluyor. Göremediklerini söylüyorlar. O esnada herkes de yine yerinizde kalın, kıpırdamayın uyarısı geçiliyor. Saat 9:47 olduğunda geminin kaptanı ilk kurtarılan kişi oluyor ve arkasında tüm yolcuları bırakıyor. Saatler onu gösterdiğinde Güney Kore hükümeti ısrarla kurtarma çalışmalarını arttırmak yerine kazaya dair görüntülü bir kayıt istiyor. Her dakika yolcuların aleyhine işlerken çaresiz kalan bir avuç kurtarma ekibi olaya yalnızca seyirci kalabiliyorlar. Saat 10:18 olduğunda gemi neredeyse tamamen batmak üzere ve o an orada hala yalnızca bir kurtarma botu bulunuyor. Balıkçı tekneleri yardıma geliyor, el birliğiyle ellerinden geldiğince yolcuyu kurtarmaya çalışıyorlar. Saat 10:30 oluyor ve hala telefon görüşmeleri sürüyor. Hava birimiyle iletişime geçen kurtarma ekipleri artık geminin çok az bir kısmının su yüzünde kaldığını ve hava araçlarıyla da kurtarma ihtimali kalmadığını söylüyorlar. En acı kısmı da herkesin kurtarıldığına dair yalan söylemeleri oluyor. Tüm bunlar olurken Başkan Park Geun-hye tüm gününü yatak odasında geçiriyor ve ancak gün sonunda olay yerine geliyor. Ertesi gün sivil dalgıçlar geride kalan 291 kişiyi aramak üzere olay yerine geri dönüyor. Eğer geminin içinde hava kaldıysa hala bir şansları olduğunu düşünmelerine rağmen dalgıçlardan biri dalış yapmanın intihar olduğunu söylemesine rağmen dalmak zorundayız, başkan izliyor diyerek durumun ne kadar vahim olduğunu tekrardan gözler önüne seriyor. Dalış yapılıyor ve 3 dakika sonra su yüzüne çıktıklarında hava hortumunu başarıyla yerleştirdiklerini söylüyorlar. Bu da en büyük yalanlardan biri. Hortumu geminin içine değil, su altında herhangi bir yere yerleştiriyorlar aslında. Çünkü başkan izliyor ve başarılı bir operasyon geçirdiklerini söylemek zorundalar. Havanın verilmesiyle geminin kalan kısmı da batmaya başlıyor. Devam eden 3 ay boyunca sivil dalgıçlar cansız bedenleri ve eşyaları bulabilmek için dalış yapıyorlar. Devlet dalgıç bile tayin edemediği için tüm bu işleri siviller yapmak zorunda kalıyor. Olayın üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra hava hortumu ile ilgili gerçek ortaya çıkıyor ve sorumluları yargı önüne çıkıyor. Yargı sırasındaki umursamaz tavırları, olayla ilgili sorular sorulduğunda hatırlamıyorum, bilmiyorum demeleri izlerken içinizi yakıyor. Konuşma sırası dalgıçlardan birine geldiğinde ağlamaklı bir ses tonuyla her şeyi dün gibi hatırladığını ve ömrünün sonuna kadar unutmayacağını söylüyor. Başkan Park, aleyhinde eylemler başladıktan bir süre sonra birçok suçtan yargılanıyor ve işine son veriliyor. Aynı şekilde gemi kaptanı ile birlikte 11 mürettebat cinayet suçundan hapis cezası alıyorlar. Tüm bu olayların ağırlığına dayanamayan dalgıçlardan biri ise aylar sonra intihar ediyor. 2017 yılında gemi bulunamayan 9 kişinin bulunabilmesi için karaya çıkarılıyor. Kaza sebebi olarak ise olması gerekenden çok daha fazla yük taşıması olarak geçiyor. Bugün bu trajik olayın üzerinden 5 yıl geçmesine rağmen hala 5 cansız beden bulunamadı. Geride kalan aileler suçlular cezasını çekmesine rağmen kaybettikleri çocuklarını bir daha göremeyecekler.
Baştan sona büyük bir üzüntüyle izlediğim bu belgeselde otoritenin yanlış ellerde ne hale gelebileceğini, insanların canının ne kadar ucuza indirgendiğini ve sırf işlerinden olmamak için ne kadar çok sahtecilik yapıldığını bir kez daha görmüş olduk. Umarım hiçbir ülkede böyle bir facia bir daha yaşanmaz. Lee Seung-jun bu belgeselle Oscar'ı alır mı bilemem ama çok güzel bir iş çıkardığı kesin. Eğer izlemediyseniz kesinlikle tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. 작은 새들이 그 추위에